Saya sudah kenal sama emak, tapi saya belum mengenal satu sama lain di antara anak emak yang bertiga. Udah, Pak. Ini yang muda dulu apa yang tua dulu? Yang muda, yang muda. Yang ini ya, saya pengen kenal yang ini. Kayaknya gemoy banget nih. Bagus, bagus itu. Yang ini siapa namanya? Bagus ya. Ah, Liz. Oh, yang ini. Antik ini orang. Tuh giginya. Gigi lu pakai kawat ya. Besok gua cor. Kalau yang ini siapa? Ya. Oh, namanya Sarmila. Oh, terima kasih. Ah, nggak mau kenal sama saya. Lu lah satu-satu sial nih. Yang ini baju hitam. Nama saya Sri, Bang. Neng budak. Neng gua tabuk. Sri mah. Begini yang dimaksud, Mak. Sri ada kepanjangannya, Sri Ningsih. Gitu. Ya. Ah, Apa sih, Bang, ngeganggu aja ini pasar, Bang. dua di antara tiga saya senang sama yang ini. Yang pakai baju hitam. Kenapa? Raut wajah tidak menjadi masalah buat saya. Yang penting hati dan budinya yang baik buat saya. Ah, ah. Oh iya, saya belum ada nama. Oh iya, nama apa? Ah, nama saya Diki. Diki. Iya. Artinya Diki apa? Dikirim Tuhan untuk mencintai kamu. Nama saya Uta. Dikirim Tuhan untuk mencari tukang becak. Mak, Neng siapa tadi namanya? Sri Ningsih. Sri Ningsih. Cantik namanya, cantik juga raut wajahnya. Begini Neng, Iya, Bang. ya mungkin dalam kenalan ini saya cukup bahagia bisa mengenal satu sama lain antara nama-nama dari Neng semua. Emang abang nggak malu kenalan nama saya gadis kampung? Apa arti sebuah nama dan gadis kampung kalau emang itu cocok buat saya? Tetap saya akan terima. Nggak masalah buat Tidak masalah buat pribadi saya. Ah, begini juga sama Ma, sama Neng. Jujur saya katakan, kalau saya sih memang begini ya. Dibilang suka, tetap suka. Dibilang senang, tetap senang. Karena hatilah yang bertanya. Cinta tidak memandang mata, tidak cinta memandang harta. Kalau seandainya hati nurani saya mengatakan suka kepada Neng, pasti akan saya jawab suka Jadi kepada abang Neng. benar-benar suka sama saya? Suka banget sama Neng. Abang nggak bohong? Saya enggak. Abang mau terima saya apa adanya? Dari lubuk hati yang saya mendalam kalau saya suka sama Neng. Saya ini cuma orang miskin, Bang. Iya. Saya nggak punya orang tua, cuma punya emak. Apalah arti sebuah harta? Karena kehidupan ini tidak akan pernah dibawa mati. Oh. Saya malu mengutarakan cinta karena ada emak, ada kalian semua. Neng Sri. Suruh pulang pada tidur. Ya. Kalau abang sungguh-sungguh, coba abang ungkapkan isi hati abang. Oh iya. Itu sebagai bukti cinta abang sama saya. Baik. Bagaikan burung terbang ke hutan. Neng Sri. Saya, Bang. Akan abang buktikan kalau abang sayang dan cinta kepada Neng Sri. Kau lihat sang rembulan di atas sana. Memancarkan satu cahaya yang begitu bergelap untuk menyinari sang dunia. Begitupun hati abang akan selalu penuh dengan rasa cahaya yang akan mencintai sang dunia untuk sang istri salah seorang. Oh. Bang, Iya, berakit-rakit ke hulu, Bang. iya. Berenang-renang ke tepian. Maksudnya? Ajak Neng ke hulu, biar abang nggak kesepian. Oh iya. Cukup luar biasa. Satu kata ucapan Neng Sri membuat hati abang bergetar. Satu ucapan kata cinta yang membuat abang merasa bahagia. Abang tidak pernah merasakan dari kecil hingga dewasa. Mendengarkan kata-kata mutiara yang begitu indah terhadap Neng Sri kepada saya. Terima kasih. Kamu tahu perbandingan antara es dan salju? Kamu tahu es bisa mendinginkan hatiku, tapi salju bisa menyegarkan hati nonariku. Oh. Kompak banget enak-enak lagi. Ah, sekarang begini, Mak, Neng Sri. Abang sudah mengutarakan isi hati abang sesungguhnya kepada Neng Sri. Saya juga cukup percaya dengan bukti cinta abang sama saya. Saya tidak pernah memandang Sri itu orang susah maupun orang kaya, tapi sesungguhnya setialah yang abang cari. Saya akan selalu setia. Apa sih mema ya lu nggak di Enggak burung lagi. Kalah. Mak, bener ini anak emak perawan semua? Oh, jangan bunting anak orang. Wah. Sama nenek, sama Hah? Emak janda? Janda. Enggak pernah bohong? Bener. Awas besok mari beta gua matiin. Aduh, mau gimana deh? Cakep ya? Oh, Neng sama. Oh, ya boleh. Semenjak aku melihat dirimu, Oh iya. kenapa tanganmu pada keras semua? Oh, Neng sama. Oh, tak boleh. Hidungku. Ya. Ada hidungmu tapi manis kan? Oh, Neng sama. Oh, ah boleh. Oh, Neng sama. Mak, kalau memang anak mak suka sama anaknya Pak Lurah, bagaimana? Ntar kalau kita main ke rumah dia, Nggak jadi masalah. saya tunggu Mak. Tar. Mana saya tunggu? Begini, Mak. Balik tolong. Maksud saya gini, Mak. Iya. Anak emak sudah mengutarakan cinta kepada saya. Oh, Dan saya pun demikian. Oh iya. Sekarang begini, Ah. 1-2 hari saya akan datang ke rumah emak mengajak orang tua saya. Oke deh. Nah, ya seperti kayak orang-orang. Oke deh. Ya. Ya. Tenang, anak emak yang dua ntar saya lakuin. Bila banyak Di mana bang? Di mana? Di jembatan Genit. Jembatan galau. Jangan bawa. Ya, ini. Ya, Mak. Ya. Kalau Mak mau pulang-pulang, Oh, iya. kebetulan sekali saya mau ada niat belanja buku untuk skripsi. Ya udah. Ya rumah saya di pegunungan ya. Abang saya tunggu di rumah. Iya, hati-hati. Dadah. Maaf. Bang, Iya. kok gede-gede amat ya bang ya? Ya, saya nggak tahu. Nah, jadi saya mau kompromi sama Mamang. Mamang, Mamang. Ya. Kira-kira bagaimana menurut Mamang? Apa pantas saya sudah berumah tangga? Ya namanya udah jodoh, pantas juga. Pantas sih lah. Mau tidak mau tetap harus tetap mau ya, Mang. Karena walau bagaimana tetap saya wajib. Nah, sekarang begini, Mang. Ya. Kita pulang, Pulang. lapor sama bapak, Hah? kita dilamarin. Ayo dah kalau begitu. Ayo, Mang. Ayo dah. Ayo. Udah sampai di rumah. Udah sampai. Assalamualaikum. Ya. Silakan. Saya mau assalamualaikum dulu sama bapak. Iya, Bang. Assalamualaikum, Pak. Wandi pulang, Pak? Wandi, kok udah pulang sih, Tong? Oh. Mana oleh-olehnya? Oleh-olehnya sih cuma sedikit, Pak. Kasihan, Pak. Wandi jatuh tadi. Wandi jatuh. Jatuh dari motor, Di pasar tadi jatuh. jatuh dari mobil. Iya, saya jadi seneng. Buka kampa ya, buka kampa. Wandi, Ya. kamu jatuh? Saya memang betul jatuh, apa kata Menel? Jatuh dari motor, Oh tidak? dari mobil, Oh tidak juga? dari sepeda, Tidak. dari becak. Tapi tidak juga. Tapi Wandi jatuh cinta pada seseorang. Wandi jatuh cinta Iya betul, Pak. dengan siapa, Tong? Ya kebetulan apa saya harus bercerita? Oh terus terang. Namanya Sri Ningsih. Sri Ningsih. Iya. Wandi, Iya. kamu sudah dewasa. Mm-mm. Kamu sudah berhak memilih wanita yang manapun. Justru sebaliknya, Pak. Kenapa, Tong? Wandi merasa malu mengungkapkan kata-kata ini terhadap Bapak. Wandi, Iya saya. tidak usah malu. Sama bapak juga laki-laki. Iya. Bapak nggak apa-apa kan? Nggak marah, Bapak. Enggak, saya enggak marah. Anak saya sudah dewasa kok. Bener Bapak nggak marah? Sama wanita mana, perempuan mana, anak siapa, Tong? Begini Pak, yang menjadi beban pikiran saya apa? Saya takut mengungkapkan karena dia orang nggak punya. Wandi, Iya. apa dia bilang itu? Iya. Ngomong apa sih bule? Tahu? Wandi, Iya saya. buat bapak harta bukanlah di atas segalanya. Terima kasih. Yang penting kamu senang, bapak bahagia, Tong. Terima kasih Pak. Apakah bisa dibawa ke sini? Apa kita datang ke sana? Begini Pak, maksud dan tujuan saya. Hah? Saya tadi sudah berjanji untuk saat ini saya pengen buru-buru dilamarin. Wandi, Iya saya. jangankan kamu bicara siang, bicara malam pun akan bapak lamar. Oh terima kasih kalau begitu Pak. Iya. Kamu nggak dapat apa-apa dong? Ya. Kita habis Bang Wali saya ya. Udah tenang itu mah nanti ya. Cariin ya. Nanti ke sana. Tuh ada yang mau. Gimana menurut Bapak? Apa sekarang juga? Mang Bule, Mandor apa perlu diajak Mandor? nggak usah. Nggak usah. Jadi cukup kita saja. Oh, Ini gitu. mah intern keluarga, nggak perlu pakai orang. Enggak, takutnya Cing Mandor nanti nggak dibilangin takut marah. Tidak, nggak apa-apa. Oh, nggak apa-apa. Dia sedang tugas di luar. Oh. Ayo, Mang. Kita berangkat. Duit yang di bawah lemari tolong dilihat. Udah penuh semua. Oh, Udah ada. rapi, Bang. Jadi sekarang nih, Hari ini aduh, terima kasih banget Pak. Ayo, ayo, berangkat. Waduh, PKLB masih ada ya. Kompak PKLB. Waduh, iya. Bang, baru kangen kita sama ponakan ini. Lai, Ya, udah sampai. udah ini. Assalamualaikum. Pak, saya Pak. Beneran emang gua amuk tadi mau gua telepon. Pulsanya habis gua. Pulsanya habis telepon tadi. Iya, Mak. Ini udah 17 tahun saya pengen ketemu sama anak, mah udah gede, Mak. Aduh gede. Penulis mah saya kirimin. Ah, iya, itu. Sama kiriman, betul. Begini saya, Ah. tunggu kedatang saya. Hah? Ada yang ngelamar saya. Anak saya? Iya. Ada yang mulang, emang udah kan Sarma? Udah, gua bikin undangan saya. 3.000. Mesen pisang sesisir gua. Pisang sesisir. Iya. Undangan 3.000. Iya. Bisa ngambek sesisi bakal pesta. Nanti saya bantuin mak, tenang. Iya. Urusan pesta kita bikin meriah mak. Iya. Cuma saya belum kenal sama anak saya ini. Hei anak-anak. Ya. Lu kenal ponakan lu lihat nih. Cakep pantes anak lu. Cakep banget. Siapa, Mak? Ayamu. Oh. Oh, ini aku, Mak. Ini anak saya mak. Alhamdulillah nong ya nong. Iya. Ini kesini, Cik. Ya, baru ke sono. Saya, aduh ngeliatin anak lu aja saya. Kok mikirin undangan 3.000 pisang sesisi, gue bingung ini. Saya merasa bahagia mak. Oh. Melihat anak saya yang saya timang-timang sekarang sudah besar. Iya benar. Saya terima kasih walaupun ini anak saya karena emak yang merawat berarti ini anak emak. Iya, oke ya kalau begitu saya kalau juga. Karena manusia siapapun bisa melahirkan tapi merawat belum bisa. Mantap kok mau ini kayak pernah nyari wali saya. Kita lagi penghulu. Udah mau nikah no? Iya. Ai. Kayak bapaknya laris ya. Saya, lu udah pada makan belum saya? Ya, ama tuh belum makan mah ya orang tuh buru-buru saya pengen mah. Ada tongkol lu? Ikan tongkol mak. Ada tongkol lu? Iya ikan tongkol dikuningin. Tongkol, kayu tolong. Waduh. Ada tongkol lu? Tidak saya istirahat dulu mak ya. Nong, bapak lu kasih makan. Ini nong, ayo nong, ayo nong. Saya mau doyan kiper mak. Oh, no, ada yang kiper. Kiper Portugal. Makan dulu nih. Nah, ya. Nih dong gua nih pesen ini. Yang mana rumahnya? Ini rumahnya. Atau ini mah masih warga bapak juga toh? Lah kapan tadi saya sudah bilang Pak. Tapi ini mah bapak sudah kenal, sudah beberapa kali kemarin. Jadi ini warga kita juga Pak. Ah, pernah masih beras berapa karung? Ya syukur alhamdulillah kalau begitu mah Pak. Siapa dipanggil? Ah, Mamang muda coba. Assalamualaikum mas. Bulu ratu, bulu ratu. Oh, bulu. Ih, si bule. Eh, Mak, Hah? ada di rumah. Emangnya saya belum nyampe juga? Oh, nggak kemana-mana. Enggak. Oh iya. Ada apa, Le? Ini begini, Mak. Iya. Kan Mak tahu sendiri. Waktu itu anaknya Pak Lurah kenalan sama anak Mak. Iya. Makanya saya bawa Pak Lurah ke sini mau ngejadiin anak Mak. Oh, yang si Sri. Ya, ada orangnya, Mak. Ada. Saya ke sini sama Pak Lurah, Mak. Hah? Pak Lurah. Lah. Aduh kenapa lah? Lah. Pak Lurah saya kayak Ari Wibowo. Ini calon mertua saya, Pak. Lurah Kendang. Ini anak emak. Iya, Lurah Kendang. Mak. Iya. Oh, ini calon mantu. Calon mertua yang perempuan ini. Ini siapa, Mak? Ini anak saya juga. Oh, anaknya. Mak. Kedatangan saya kemari juga atas dorongan anak, Mak. Iya, Pak Lurah. Emang bener anak saya kenal sama anak emak? Dia di pasar, Pak Lurah. Di pasar? Iya, Pak Lurah. Tolong, Wandi. Ini bener kenalan lo? Dia betul kalau nggak salah. Hai, nggak disangka masih cakep tuh anak ya. Iyalah. Nong, mananya siapa? Namanya Iya, maksudnya Siapa? Maksudnya namanya gitu. Grogi dong bapak udah kelamaan jadi duda. Ini kok bapak yang grogi? Oh, Sri Ningsih. Oh, bisa banget sih toh nanti nyari orang. Sulit kiranya kalau seumpamanya Wandi berjodoh sama kamu dong. Ih, sedih banget, Pak. Sini, Mak. Saya cinta sama Ya, Pak Lurah. Kebetulan kan anak saya sudah cinta sama Sri Ningsih. Saya juga Pak Lurah undang ke 3.000. Pisang sesisir, pisang Ambon, ke pesta. Ini saya mau nanya Mama, ini sebenarnya si Sri anak siapa? Ya ada si walinya. Oh, ada walinya. Ada. Udah ada di sini. Udah. Betul. Lah, saya pesan apa ya sama 20 lah. Udah tenang. Emang mana janda sih? Pak, jangan udah pada alat maksudmu. Mak, kalau emang ada walinya tolong mak, walinya dikeluarin mak biar ngurus cepat sekali penghulunya mak. Ya, ah, emang boleh? Enak kan sekalian ada penghulunya, sekalian ada walinya. Nah, jadi padat aja mak. Eh, maaf memang ya. Ah, Dulu, weh, jangan dulu nih. Weh, pisang gua sisir belum bayar loh. Enak Prana. Ngapain lo kemari? Pulang. Lu ngapain ada di sini? Seh? Gua ini jurusan sama lo tahu. Eh, lu jangan ganggu gua, ini urusan masalah anak gua. Dulu lo kamu. Weh, undangan gua 3.000 belum dibayar. Pisang sesisir belum dibayar. Karena beli kumis gua jatuh. Undangan. Ini apa ini urusannya selesai. Ma jangan undang dia ma. Jangan diundang ini si Lurah. Saya bakal besan saya ini apa urusannya lu saya? Aduh, pisang sesisir belum gua bayar, bukan desa. Undangan 3.000. Ini musuh bebuyutan saya mak. Kau musuh. Musuh. Belain lah, belain. Gue apa? Tenang mak. Saya beresin masalah undangan mak. Ini ada saya, Mak, si bosnya, Mak. Hah? Ada saya ini. Ya. Ini ada lu, abang lu. Ya dulu abang saya gara-gara calon. Lu beranak dari mana lu? Nasihatin, Mak. Apa lu di? Nasihatin, Mak. Belum belum. Dihindarin nih anak nih. Pisang gua undangan 3.000. Dulu, Mak. Ini Pak Lurah apa Bang Ali yang tukang ini? Uang kaget. Dulu saya jangan ribut saya. Bang Ali. Ini mak. Bang Ali, uang kaget, Bang Ali ya. Ini saudara saya yang tua. Saya bilang jangan calon, dia calon. Terus? Ya saya akhirnya mak yang kalah. Waktu kalah sih lu marah-marah. Kan saudara nih. Ini kata gua bego lu, hidupnya bego. Rumah saya gadein, kebun saya jual, sawah saya jual. Ini gara-gara bangsa sialan. Yang salahnya siapa? Tolong yang salahnya. Nih gua pisang nih, sesisi belum kebayang. Siap. Ini biarin gua bikin orang. Biarin, gua mah bayaran dulu ribut gua tabok lu. Atau abang dikusuk-kusukin sama nenek-nenek. Ya jadi kesel, lu saudara ribut. Biarin aja, karena anak gue gede sama dia. Kalau Yang bener saya yang bener. Saudara jadi lurah enak pinjam mobil lu. Oh, tinggal di gua. Nih, undangan gua 3.000 belum bayar. Kelangkang berapa duit lo kelangkang ini? Apa lo? 30, 25 juta. Hah? Mau pisang sesisir berapa duit? Lampang 25 juta, pisang sesisir. Banyak minyak amat loh. Udah, mak jangan pakai marah-marah, ini urusan saya nih sama dia mah nih. Kan begini sih, kan saudara jadi lurah enak sih, enak lu, enak. Sebenarnya enak sih. Hah? Nggak punya mobil bisa minjem, hah? Nggak punya duit bisa minjem ke saudara. Udah akur sih. Hah? Kenapa lu saudara lu lawan sih? Hah? Lu ya tolol, udah nggak sekolah. Gua yang rugi sih, bukan bapak musuh yang rugi gua. Woi, tunggu, tunggu. Diam lu. Omelin, Mak. Gua diam lagi lah. Mau sini gua. Mak, saya perwakilan dari Bang Bose. Iya. Undangan berapa duit jumlah jamnya nanti saya bayar. Allah, jangan ngomongin gua yang puyeng. Berikut rumah mantan saya bayarin sama saya. Emang gua di mana gua? Bangun saya, bangun sial. Urus saudara ribu, bukannya akur. Ih, tolol nih, udah gua depak mampus lu. Mak, ingat ini siapa? Bos, Aku jangan ditolol-tololin. aku saudara ribut pantas enggak kata tetangga. Aduh, si bos Sebagai saudaranya jodoh kagak akur sama saudara boleh jadi. Dia yang ngakur mas ya. Mak yang kagak akur mah lain daripada yang lain. Dia ada rumah gua, aku menyolok ke dia. Dia mengasih capek berempat, lu berapa? Mak, Hah? pecah curut masih ada, Mak. Ada no, makan dulu no. Siap. Aku, saudara mah, saudara jadi gua enak sih, enak, enak, enak. Pulang kawan kamu. Istighfar, istighfar. No, si Gopar, Gopar mana? Minggir masjid. Gua rugi nih, pisang rugi pisang. Gua. Sebenarnya ini ada biang keroknya satu plek yang kupingnya caplang ini sebenarnya. Mana orang yang kupingnya caplang? Dia nih yang biang keroknya mana nih? Ayo, Kemana yang kupingnya caplang? enak sih kalau saudara jadi lurah enak, mati tuh enak deh. Hah? Kemana tinggal enak nih? Anak saya mana, Mak? Ada, jangan mikirin anak nih, mikirin utang gua nih. Gampang 25 juta, dari mana? Pisang sasisir. Oh, Ini anak saya mau berjodohnya sama siapa? sama si lurah. Saya. Oh, sama si Wandi. Ini anaknya lurah ini. Iya. Hah? Emang lu mau berjodoh sama dia ini? Waduh. Emang ini siapa sih? Ini anak gua lah yang dirawatin sama Nek Saman yang dulu maknya lu tembak. Nunggu kok, aduh, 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 aduh. Kaki. Ini aku ada dari sononya kata Mama Haji juga. Kamu pengen untung dong. Eh, gua kok boleh, tolong. Gua bagaimana, bagaimana? Toh, sini toh. Ya saya. Sini toh. Ya saya. Saya kesini nggak mancing berarti. Cing ini, cing saya cing. Saya cing. Oh, Ini siapa yang ini? ini Cing cing. juga. Iya. Cing maaf cing. Yang mana siapa? Engkau kemarin mah. Oh, Kong, saya. Coba gimana menurut Cing? Begini Cing. Lah. Mak, sini. Gua kalau kata Garing, jangan dibangunin. lah. Mak. Sekarang mau saya minta maaf dah. Maaf, maaf. Gua rugi nih. Uang kue belum dibayar, uang kue. Uang kue berapa duit sekarang? 2,5 juta. Pisang sesisir berapa duit? Pisang nol. Ya, nyerah. Itu waktu jadi gua. Bodo amat, bodo amat. Copot lu kagak tolol. Udah dah kita minta maaf aja sama Lurah ini karena saya saking terbawa emosi. Ya, saya. Jadi saya beruntal apa namanya? Beruntal. Iya. Karena ini saya sadar ini saya ngelihat anak ini saya bukan kalau bukan. Dan saya melihat anak, saya nggak bakal sadar karena saya melihat. Saya jadi sadar. Iya. Wandi. Ya, saya Ini kalau misalnya Kak Benny kita udah minta maaf aja. Iya. Bang, saya maafin dah. Maafin saya, Bang. Maafin. Iya. Ya. Tong, maafin Cing. Jadi ini mas. Neng, maafin tunangan Bapak ya. bagaimana? Udah nggak bisa karena ini masih saudara, nggak boleh. Iya. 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 Udah, kita berangkat aja ke desa dah. Ayo, kita berangkat ke desa ya. Udah nggak usah.